Þá förum við í aðra bók og umfjöllunarefnið er náttúrulega líka mjög nöturlegt þar. Þetta er Mikael Torfa sem er týnd í paradís og þetta Já. Er sagan af því að foreldrar hans fara í hreyfingu votta Jehova. Já. Hann er lítill veikur drengur og honum verið tíma vart hugað líf og hann er sem sagt má ekki fá blóð. Og það er náttúrulega ýmislegt sem tengist þessu, það er náttúrulega lífið innan þessa sértrúarsafnaðar og hann er með býsna nærgönglegar lýsingar á sér og fjölskyldu sinni. Já. Þetta er svona, þetta er þroskasaga foreldra hans, kannski fyrst og fremst. Hann er náttúrulega mjög lítill megnið af tímanum sem hann segir frá. Hann er unga barn og þetta er eiginlega minnst hann, þetta er aðalega þau. Þetta er svona, og þau eru mjög ungir foreldrar, lifa eru úr mjög erfiðum bakgrunni bæði greinilega mjög hömlulaust fólk sem að gengur illa fóta sig í lífinu, Já. Virðast finna einhvers konar haldreipi á þessum stað sem reynist síðan mjög óheppilegur, sem eru vottar Jehova og eignast þetta barn sem að þarf nauðsynlega á blóðgjöf að halda, mjög veikt. Og mér finnst hann gera þetta stórvel. Mér finnst þetta verulega áhrifarík bók sem tíðarandalýsing, sem greining á því hvað fer úrskeiðis hjá fólki með sem að hefur nú kannski ekki fengið hæstu spilin úr stokknum. Nei. Og já, og fallega skrifuð og svona beinskeitt og hreinskilin líka. Sko, þú nefnir tíðarandalýsingur, það finnst mér nefnilega einmitt aldrei gott að þau eru bæði, þau njóta ekki mikilla menntunar og eins og ég segi, og fá eitthvað þeir ekki neitt sérstaklega mikil framgang í lífinu og er að giftast mjög ung þessi fórhaldarans, þannig að í rauninni sko hann reynir mjög mikið til að færa okkur nær skilningi á þeirra hlutskipti. Algjörlega. Þau eru náttúrulega, þú veist, það er líka slærmann að afi hans og amma voru hreppsómaður. Það er svo stutt síðan að þjóðfélag var bara, og þessi krakkar, þau eru 17 og 18 þegar þau eignast fyrsta barnið. Já, og eru bara að reyna að finna einhverja leið til þess að lifa lífinu sómasamlega. Já. Og eins og Þorgi segir það kannski ekki mjög gáulegt að færi votta Jehova til þess. En það er eitthvað þar sem er heillaðu, það er eitthvað öryggi, það eru ákveðnar reglur, þú veist, móðir hans Svör, skýr svör. Já. Huldafríð er alveg fyrir mikinn alkoholisma, afi að hann strax í hel í stofusófanum. Það er rosalega lýsingar á fyllir í þess manns, já, alveg rosalega. Og svakalega er bara, það er bara mesta furða að sú kona skuli hafa verið uppi standandi, finnst mér. Því eftir að pappin dó þá fór mamma hennar út í sukkosvínari og lauslæti og þú veist, það var alltaf hverfanda kveli á því heimili. Já. Og hún finnur þennan mann, þennan Torfa, sem er í votti með hófa, er opaslega stabíl og segir henni hvernig hún á að lifa. Hún þarf ekki einn svona að hafa tekkhefti, hún hefur ekki bílpróf, hún þarf bara ekkert að gera nema að vera konan hans. Já. En mér finnst, Mikael gera þetta, eins og Þorgeir segir, alveg ofsalega fallega. Mm. Það er, þú veist, margur hefði verið mjög bitur út í þessa foreldra sem að, ef þau hefur fengið að ráða, hefur bara látið hann deyja. Því að þá hefum komist í paradís og þau hefur bara hitt hann þar þegar heimsendir kæmi já, sem er alltaf verið að býða eftir, það er að býða eftir honum frá mánuði til mánuðar heimsendinum og hérna mér finnst hann skrifa mjög fallega um fóreldra sína og hann er náttúrulega bara 5 ára þegar sagan endar en hann er náttúrulega lagst í rannsóknarvinnu, hann tók fullt af viðtölum og svo.